de Ré, c'est comme ça que je l'appelais à 5 ans, ne maîtrisant pas vraiment la syntaxe. Cette île de Ré qu'on se plaît à rêver quand on en est séparé, cette terre de Ré où vignes et marais ont toujours su profiter de sa particulière luminosité, cet îlot majeur que chanta Nougaro, cette belle adorée, courtisée, fréquentée, assiégée, va-t-elle préserver longtemps encore toutes ses beautés ou va-t-elle succomber aux excès des intérêts ? Dans la seconde moitié du XXe siècle, et oui déjà, l'embarquement pour Citerre, ou plutôt pour Ré, c'était ça. C'était cool et plutôt fluide. Évidemment, il fallait être à l'heure, sinon le rythme s'accélérait. Enfin, une fois à bord, ça se calmait. Pas besoin de réserver ses billets par Internet. La sacoche et le grand livre de reçu du préposé y pourvoyaient. Et moyennant une somme modique, le voyage vers Ré commençait sous l'œil vigilant du commandant. Pourtant déjà en débarquant à Sablonceau, la lecture des plaques d'immatriculation aurait dû attirer mon attention. Mais c'est vrai qu'à l'époque, je ne savais pas bien lire. Et puis la mer était belle. Et la route dégagée. Pour jusqu'à Rive-d'Où arriver. Un beau jour de 88, l'île, qu'elle était depuis toujours, c'est-à-dire entre le ciel et l'eau, l'île, par la bizarrerie du vocabulaire, et grâce ou à cause du progrès, devint, sous l'œil embué des rétés, et oui, devint une presqu'île. On l'avait rétrogradée. Alors la bicyclette, jusque-là solitaire, et plutôt utilitaire pour le rété, passa sur le grand braquet. Le pont jetait déjà le soupçon sur ce qui pouvait en découler de bon. Se régaler de dunes et de plages, d'oiseaux et de pins, de grèves et de phares, de redoutes et d'amers, de moulins et de fleurs, de marais et d'ânes culottés. Serait-ce encore une réalité ? En fait, les culottes ont trouvé d'autres ânes, les phares d'autres baleines, les plages et les lieux d'autres oiseaux. Aujourd'hui, réémus, emmurés de parpaings, et les pins disparus devenus réverbères éclairent panneaux et bitumes, avec pour moi un léger goût d'amertume. Pourtant, de l'aube au crépuscule, tout arrêt et beauté arrêtée.